Kua whakamānawatia tētahi māreikura mō tōna kaha ki te hāpai me te tautoko i te reo Māori. Kua auā atu a Kāterina Mataira nō roto mai o Ngāti Porou, e whakaako ana i te reo e tuhi pukapuka ana hoki ki te reo. Ko ia tētahi o ngā kaihanga i te kaupapa ako Te Ātaarangi. He nui ngā momo tohu kua whakawhiwhia ki a ia i roto i ngā tau. Heoi, i tēnei wā kua whakamānawatia a ia ki te tohu Kahurangi. Kāore a Kahurangi Mataira i hiahia ki te kōrero ki a mātou i te rangi nei, heoi nāna anō te īnoi kia kōrero kē mai tana tamāhine i ngā whakaaro o te whānau. Oh, koina te ingoa? He pakimaero. Ā, kātahi anō ka hoki mai i, i Amerika me tētahi māuiui, ana ko wāna pūkahukahu i te raru, ā, me tērā hoki o te ara hou, he uaua te kōrero tēnei wā. Ko tāna kē, e, ehara mōna, engari mō te iwi katoa, Mō rātou katoa i hāpai ngā kaupapa nunui ki a ia, ngā, ngā kaupapa kua kawea e ia i ngā tau, oh, 40, 50 kua pahemo nei. Kāore i te mārama ā whea, ki whea hoki i whakawhiwhia ai te tohu ki a ia, heoi i te āhua nei ka riro mā te Kāwana Tianara hou, arā a Jerry Matepārae te tohu e tuku. Ngā mihi nui rawa atu ki a koe, e kui.